بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Muhtaram samiin, murubbi kiram, aziz ahbab báiyain, añár nojuwan báiyain, añár bóinain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mokta ibá gorídde, acá gorír beggúne holob kúliyóre fúniba, han no kúillo foila. Hanor agottú holob kúlo. Allah jalla jalaluhu añáráre banaiyé dé ekkán goroz loiyóre. قال الله جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah jalla jalaluhu añáráre banaiyé dé Allar touhid, Allar ebadot, yián kaim goríbolla. Touhid, ebadot, yiánoré añára kaim gorír né? Allah jalla jalaluhu hoiyé dé, فاستقم كما أمرت. Ó bonda, tuáñroré zendilla amor óiye, endilla maniyóre zo. اسأل نفسك واسألي نفسك. Ó Allar bonda, ó Allar bondi, añár nofsóre aññí onorár agottú hétab gorír, añár bái bonaindóre hétab gorír, añár egena gucthír, añár jiran ókkolóre hétab gorír. Fottí zon bozone sual goró, هل استقمنا كما أمرنا؟ Allah jalla jalaluhu añáráre zendilla amor goijjé, endilla añára istiqamotor mazé así né? Allaye zendilla añáráre sar, e surote solir né? Allah jalla jalaluhu e bonda ólore foila main azimuccán amor goijjé dé jinis yián touhid. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. ألا تعبدوا إلا إياه. توحيد الله جل وعلا. إفراد الله بالعبادة. Allah jalla jalaluhu ek zator ebadot gorón. Allar fuare honó corik no rakón. Allah jalla jalaluhu zenná Khalik, Malik, Razik, zenná jalla jalaluhu añáráre sok diyé, han diyé, zuban diyé, sehót diyé, afiyot diyé, zenná añáráre nuwaccilam de halotottú banaiyé, Allah jalla jalaluhu añáráre faille, íba ebadotor mustahik jalla wa ala. Allah jalla jalaluhur ebadotoré Allaye zendilla sar, endilla gorí gorír né? Añára beggúne niyamot tuair, añára beggúne aram tuair, añára beggúne sokun tuair, añára beggúne faroti tuair, añára beggúne, ze jinisor mamala óbok goi, iín hothín ói giyói de, iín farot óibolla, iín sohulot ói zaibolla sual gorír. Au, sair yián mone hoór. Lakin Allah jalla jalaluhu añárattú saádde yián fura gorír né? Allah jalla jalaluhu saádde yián zodi fura goródde óito gile, wallahi wa billahi wa tallah, Allah jalla jalaluhu tuáñr halotoré fura gorí dibo. Allah jalla jalaluhu tuáñr fercaniré dur goríbo. Allah jalla jalaluhu tuáñr zedún zahiri ba batini endilla jinis tuáñlla buli toiyar ón, yián fura ón, yián ó fore, yián Allah jalla jalaluhu fura gorí dibo. Toi etolla buli óre, فاستقم كما أمرت. Allah jalla jalaluhu zendilla amor goijjé, Nabi Akram sallallahu alaihi wasallame zendilla dahái diyé, e surote soliyóre zo, e surote istiqama goríyóre zo, e surote endilla fura goríyóre zo. Ek lomboror mazé touhidoré kaim gorí. Dui lomboror mazé fañs okto nomaz kaim gorí. Wallah, يا إخوة، تريدون الرزق، يا إخوة، تريدون الفتح، تريدون النجاح، تريدون الفلاح، تريدون الكاميابي، ترقي في صلاتك ومواعيدك مع ربك. Allah jalla jalaluhu loi zennín niki tuáñr loiyóre mulakator hodún thaim asé, wada asé, fañs okto, fañs bar, fottí dinor mazé. Inor mazé zodi tuñí háziri lagai faijjó de óito gile, اعلم أن الله أراد بك خيرا. Allah jalla jalaluhu tuáñlla buliyóre hér saiyé de. Rizik, وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك. Allahu Akbar. Allah jalla jalaluhu nuwazdarolla buliyóre rizikor kefalot loi félle. Tóile ó báiyain, ó boinain, aññí burare hétab nogorír, Maaindóre, bafaindóre hétab nogorír, kiyólla hoódde? Alhamdulillah, añárar bura ókkol maainde pabandi goijjé de tolla bóliyore Allah jalla jalaluhu endilla raikké de añárare. Allar fozol baade. Lakin añárar hálot beci borbadi ói giyé goi. Wallahi, nuwazor cánor mazé añára rizek tuwar, añára faroti tuwar, lakin nuwazor mazé nái. Ala ayyi shay, mukabil tuwar de tui. Ki jinis loire tui mukabalot tuwar de? Ki mustahik? Añára mustahik? Añárar nuwaz loiyore, añárar ebadot loiyore, añárar solasoliyot loiyore, añárar Allar formani loiyore, añára mustahik ne naki noi? Nizor gá nize ekká juwab do. Ó ekamar mamalar sohulot tuwar de, ó Arkanor azadi tuwar de, ó ze zendilla tonkisire, endilla arami farotir mazé foóñsibolla bóliyore kucíc goródde, añára mustahik ne naki noi? Añára layek ne naki noi? Añára zodi Allah jalla jalaluhur razir ham nogoillé, íbaye amor goijjé de, fastaqim, ó banda, tuñí ekká istikamot ó, thík ó, fastaqim mani thík ó. Hondilla? Tuáñror zendilla amor aiccé endilla. Yián zodi nomanilé, keéngorí Allah jalla jalaluhu añárar hálotore thík gorí dibo? إذا أردت أن تحول حالك من صعوبة إلى سهولة, tuáñr hálotore, toklifor hálotore aramot ainto sódde togilé, tonkisore endilla farotot ainto sódde togilé, biaramore aramot ainto sódde, giya cafat ainto sódde togilé, عليك بالصلاة بالاستقامة كما أمرك الله. Allah jalla jalaluhu zendilla amor goijjé, endilla goli istikama gorí, nuwazore kaim gorí. Wallah, zodi nuwazore kaim goijjé de óitogilé, fottí mamala sohulot ói zaiboi, fottí mamala thík ói zaiboi. Tóile añí Arkanor bútore asé de añár koum, Arkanor baáre Bangladecor mazé rifuzi asé de tarare, Malaysiar mazé asé, Iuropor mazé asé, Saudi Arobor mazé asé, oinno oinno decor mazé asé, beggúnore añár torfóttu, holobóttu uggúa awaz dir. Añára beggúne nuwazore kaim gorí, halal rizik hái, Allah jalla jalaluhur rezaigán tuwai, bilkul wallahi Allah jalla jalaluhu añárare nosorot goríbo, añárar zedún mamala, hothín mamala asé, beggúnun sohulot gorí dibo. Allah jalla jalaluhu beggúnore sokunor mazé, aramor mazé foóñsaibo. Acá gorír, نخرج من هذه الكليمة الخفيفة, e boyan ibáttu e jinissan loi neli, fottí baf, maa, dhoóñr, masúl, beggúne añára maholor mazé yián ezzonore ezzone yad gorá diya di gorí, ki? Nuwazor. فاستقم كما أمرت. Nuwaz, oinno oinno ebadot, Allah zendilla amor goijjé endilla gorí tuñí adai goró. Wallahi, tuáñr halot zedún tuñí bodolibolla sór, beggúnun Allaye bodolai di félaibo بإذن الله تعالى. Añí bicí lamba hotá hoiyí, maf gorí diyó, lakin halot loi gorí e boyan ín bicí hom óibo. Allah jalla jalaluhu añára beggúnore buzíbolla toufik douk, nuwazore kaim goríbolla toufik douk. Zattú nuwaz nái, zattú nuwaz nái, ó bái, keéngorí raha faiba? Ze mosóidot nogóle, ze mosollat notíya, ze niki Allar loiyóre taalluk norogé, íbar loiyóre duniyar ki taalluk táibo? Acá gorí Allah jalla jalaluhu añára beggúnore somoj dibolla, buz dibolla, akol dibolla, nuwazore kama hok adai goríbolla, Allar razi hámai faribolla toufik douk. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.